Je fixai Elina droit dans les yeux, ma main tremblante serrant le verre de vin que je venais de renverser sur la table du café. Tu vis une vie qui n'est pas la tienne? Elina, hurlai-je, ma voix se brisant comme un verre fragile sous la pression. Elle recula, son visage pâle sous les lumières tamisées de Montmartre. Et pour la première fois, je vis la peur dans ses yeux bleus. Cette peur que j'avais moi-même nourrie en silence pendant des années. Comment en étions-nous arrivés là? Moi, Océane, l'organisatrice infatigable de sa vie parfaite. Et elle, Elina, ma meilleure amie depuis l'université, sur le point de se fiancer à un homme qu'elle n'aimait pas vraiment. J'avais tout planifié pour elle, la soirée d'engagement au cœur de Paris, les fleurs importées de Provence, les invités triés sur le volet. Mais au fond de moi, un tourbillon d'émotions me rongeait. Pourquoi l'aidais-je à construire ce mensonge? Était-ce par loyauté? Ou par une jalousie que je refusais d'admettre? Dans ma tête, les souvenirs affluaient comme une marée montante. Nous nous étions rencontrés à la Sorbonne. Elle étudiait la littérature, moi l'art. Elina, avec ses cheveux noirs coupés courts, toujours si vive, si passionnée par les poètes romantiques. Moi, plus réservée, avec mes cheveux châtains qui cascadaient en boucles indisciplinées. Notre amitié avait été immédiate, fusionnelle. Des nuits entières à discuter sous les toits de nos chambres d'étudiantes, à partager des secrets que personne d'autre ne connaissait. Mais il y avait toujours eu ce quelque chose en plus. Un regard prolongé, une caresse accidentelle qui faisait battre mon cœur plus fort. Et maintenant, je l'accusais d'une vie imposée par sa famille conservatrice, par la société française qui valorisait encore les apparences. Elina venait d'une lignée bourgeoise de Lyon, où les mariages étaient des alliances stratégiques. Son fiancé, Mathieu, était l'incarnation de cela, avocat prospère, charmant, mais vide d'âme. Je le savais, parce que je l'avais vu l'ignorer lors de nos dîners, préférant parler affaires plutôt que de ses rêves à elle. Océane, arrête. S'il te plaît, murmura-t-elle, ses yeux se voilant de larmes. Mais je ne pouvais pas arrêter. Pas après avoir découvert son journal intime, caché dans son appartement que je décorais pour la fête. Des pages entières où elle confessait son doute, son attirance pour les femmes. Pour moi peut-être? Non. Je me faisais des illusions. Ou pas. Ce journal avait été la goutte d'eau. J'y avais lu ses tourments, je ne sais pas qui je suis sans les attentes des autres. Océane me comprend, mais elle ne sait pas tout. Mon cœur se serra. Pourquoi ne m'avait-elle rien dit? Étais-je si aveugle? Ou avais-je peur de la vérité moi-même? Dans mes nuits solitaires, je m'interrogeais sur mes propres sentiments. Était-ce de l'amour fraternel? Ou quelque chose de plus profond? Interdit par les normes que nous avions intériorisées? La France, terre de liberté, mais encore prisonnière de ses traditions catholiques dans certains cercles. Je repensais à la préparation de cette soirée. J'avais choisi la robe pour Elina. Une création en soie blanche qui épousait ses formes avec élégance. Tu seras magnifique, lui avais-je dit, en retenant un sanglot intérieur. Magnifique pour un homme qui ne la méritait pas. Et moi, j'étais reléguée au rôle de l'amie fidèle, organisant tout avec un sourire forcé. Mais au fond,
Une rage bouillonnait. Rage contre elle. Pour son silence, contre moi. Pour mon cowardise. Elina. Écoute-moi. Insistais-je. Ignorant les regards des passants. Mathieu n'est pas pour toi. Tu le sais. Tu vis pour plaire à tes parents? À cette société hypocrite. Elle secoua la tête. Mais je vis le doute dans son regard. Et toi? Océane? Qu'est-ce que tu sais de ma vie? Rétorqua-t-elle. Sa voix montant en crescendo. C'était le début de la tempête. Dans mon esprit, les questions tourbillonnaient. Étais-je en train de la sauver? Ou de la détruire? Mon accusation n'était-elle pas le reflet de mes propres frustrations? J'avais toujours été la forte. Celle qui gérait tout. Mais intérieurement, je me sentais brisée. Brisée par un amour que je n'osais nommer. La soirée d'engagement approchait. J'avais réservé un salon privé au Ritz, avec vue sur la place Vendôme. Les invitations étaient envoyées. Les alliances choisies. Mais ce journal, il changeait tout. Je ne pouvais plus feindre. Ce soir-là, après notre dispute au café, je rentrais chez moi. Un petit appartement dans le Marais. Et je pleurais. Pleurais pour elle. Pour nous. Pourquoi l'aimais-je ainsi? Était-ce parce qu'elle représentait tout ce que je n'étais pas, audacieuse dans ses rêves? Même si elle les étouffait? Ou parce que nos âmes se touchaient d'une façon que les mots ne pouvaient décrire? Je me rappelais nos voyages ensemble. Comme ce week-end à la Côte d'Azur, où nous avions ri sous le soleil, nos mains effleurant l'eau de la mer. Des moments innocents, mais chargés d'une électricité que je refusais d'analyser. Et maintenant, l'accusation planait. J'avais franchi une ligne. Elina m'avait quitté en colère, me laissant seule avec mes remords. Mais au fond, une étincelle d'espoir naissait. Peut-être que cette confrontation briserait les chaînes. Ou peut-être qu'elle nous séparerait à jamais. Les jours suivants furent un tourment. Je continuais les préparatifs. Mais mon cœur n'y était plus. Elina m'évitait. Répondant à mes messages par des monosyllabes. Tout va bien pour la fête, demandai-je. Oui. Répondait-elle. Mais je sentais le gouffre s'ouvrir. Dans ma solitude, je m'interrogeais sans fin. Étais-je jalouse de Mathieu? Ou de la vie qu'Elina choisissait? Non. C'était plus profond. J'aimais Elina d'un amour qui transcendait l'amitié. Un amour lesbien. Dans une société qui, malgré les avancées, jugeait encore. Mes parents, catholiques pratiquants de Bretagne, m'avaient élevé dans la droiture. Admettre cela serait une trahison. Pourtant, je ne pouvais plus me mentir. Ce journal avait révélé ses doutes. Et les miens par ricochet. Elina écrivait, Océane me regarde parfois comme si elle voyait mon âme. Est-ce possible que... La phrase inachevée me hantait. La veille de la soirée, je décidai de confronter à nouveau. Je l'appelai. Il faut qu'on parle. Silence. Puis, d'accord. Chez moi. Mon cœur battait la chamade. Arrivé chez elle. Dans son élégant appartement haussmannien. Je la trouvai assise sur le canapé. Le journal ouvert devant elle. Tu l'as lu? Dit-elle d'une voix froide.
Oui. Et je ne regrette pas. Tu mérites mieux qu'une vie imposée. La discussion s'enflamma. Qui es-tu pour juger, cria-t-elle. Ta meilleure amie. Celle qui t'aime plus que quiconque. Les mots m'échappèrent. Elle se figea. Qu'est-ce que tu dis? Et là? Dans ce salon aux meubles anciens? Je confessai. Je t'aime. Elina. Pas comme une amie. Comme une femme aime une autre femme. Les larmes coulèrent. Elle recula. Choquée. Océane. Ce fut le début d'une nuit de révélation. Elle avoua ses propres doutes. Ses attirances refoulées. Mais la peur la paralysait. Ma famille. Mathieu. Murmura-t-elle. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Nos cœurs à nu. Pour la première fois, je sentis une connexion réelle, au-delà des masques. Mais la soirée d'engagement était imminente. Que faire? Le lendemain matin, je me réveillai chez Elina. Sur le canapé où nous avions veillé. Elle dormait encore, son visage paisible contrastant avec le chaos intérieur que je devinais. Mon aveu planait comme un fantôme. Avais-je tout ruiné? Ou ouvert une porte vers la vérité? Dans ma tête, les doutes assaillaient. Elina avait écouté, pleuré avec moi, mais n'avait pas répondu à mon amour. Je ne sais pas. Océane. C'est trop. Ces mots résonnaient, poignard dans mon âme. Je l'aimais depuis si longtemps, en silence, observant ses relations éphémères avec des hommes qui ne la comprenaient pas. Et maintenant, à la veille de son engagement, j'avais tout jeté par la fenêtre. Je me levai doucement, préparai du café. L'odeur emplit l'appartement, rappelant nos matins d'étudiante. Mais aujourd'hui, tout était différent. Elina émergea, les yeux rougis. Bonjour, murmura-t-elle. Bonjour. Pour la fête. Comment sais-je? Elle m'interrompit, on en parle après. La journée fut un supplice. Je finalisai les détails au Ritz, les bouquets de roses blanches. Le menu gastronomique. Les lumières tamisées. Chaque élément me rappelait le mensonge que nous perpétuions. Dans mon esprit, je revivais notre conversation. Elina avait admis, j'ai toujours senti quelque chose pour toi. Mais je l'ai enterré. Par peur. Peur de quoi? De la société? De sa famille qui attendait un mariage traditionnel? Mes propres peurs me submergeaient. Et si elle choisissait Mathieu par commodité? Et si mon accusation la poussait dans ses bras? Je me sentais coupable. Manipulatrice même. Organiser cette soirée tout en sachant la vérité. Était-ce de la trahison? L'après-midi. Elina m'appela. Viens. Il faut qu'on décide. Chez elle. L'atmosphère était lourde. Océane. Ce que tu as dit. Ça m'a bouleversée. J'ai repensé à tout. À nous. Son regard se posa sur moi. Intense. Mon cœur s'emballa. Et, demandai-je. La voix tremblante. Elle hésita. Je t'aime aussi. Mais pas comme tu le voudrais. Ou peut-être que si. Je suis confuse.
Les mots me transpercèrent. Confusion? Après des années d'amitié fusionnelle? Je sentis la colère monter. Confuse? Elina. Tu vis une façade. Ton journal le prouve. Elle se leva. Furieuse. Mon journal? Tu n'avais pas le droit. C'est une invasion. Notre dispute éclata. Plus violente que jamais. Je l'ai fait pour toi. Pour nous sauver, criai-je. Nous sauver? Il n'y a pas de « nous ». Tu projettes tes fantasmes sur moi. Ces paroles me brisèrent. Était-ce vrai? Étais-je en train d'imposer mes sentiments? Dans mon tourment intérieur? Je m'interrogeais, mon amour était-il pur? Ou égoïste? J'avais organisé cet engagement pour la voir heureuse. Mais au fond, je sabotais tout par jalousie. Elina pleura. Ma mère m'appelle tous les jours pour les détails du mariage. Elle rêve de petits-enfants. Comment lui dire que... Que quoi? Que son cœur bat pour une femme? Pour moi. Nous nous assîmes. Épuisés. Annulons tout. Proposai-je. Elle secoua la tête. Trop tard. Les invités arrivent. La soirée se tiendrait. Mais avec quel secret enfoui? Au Ritz. L'ambiance était féerique. Elina, sublime dans sa robe, souriait aux invités. Mathieu, élégant, la serrait contre lui. Moi, en robe noire discrète, je jouais mon rôle d'organisatrice. Mais intérieurement, je bouillonnais. Chaque toast me rappelait le mensonge. Pendant le dîner, Elina me glissa « Merci pour tout ». Son regard était ambigu. Gratitude? Ou regret? Plus tard, seule dans les toilettes, je m'effondrais. Pourquoi l'aimais-je ainsi? Était-ce condamné? La soirée culmina avec l'annonce. Mathieu s'agenouilla, bague en main. Elina hésita une seconde. Imperceptible pour les autres, mais pas pour moi. Elle accepta. Applaudissements. Mon monde s'écroula. Rentré chez moi. Je rageais. Trahison. Elle choisissait la facilité. Mais au fond, je comprenais. La pression familiale, sociétale. En France, malgré le mariage pour tous, les préjugés persistent dans certains milieux. Les jours suivants, Elina m'évita. Puis un message, on doit parler. Chez un café du quartier latin, elle arriva. Nerveuse. Océane? Je ne peux pas. Le mariage. C'est une erreur. Mon cœur bondit. Alors annule. Elle pleura. Mais ma famille. Ils me renieraient. Ses larmes me touchèrent. Je pris sa main. Je suis là. On affrontera ensemble. Pour la première fois. Elle ne la retira pas. Un espoir naquit. Mais le destin frappa. Sa mère apprit pour le journal Elina l'avait laissé traîner. Scandale. Tu es malade, hurla-t-elle au téléphone. Elina, effondrée, me confia, elle veut que j'aille en thérapie. Mon indignation explosa. Thérapie pourquoi? Pour être toi-même?
Elina douta. Peut-être qu'elle a raison. Peut-être que c'est une phase. Ces mots me dévastèrent. Phase ? Notre connexion n'était pas une phase. Dans ma solitude, je luttais contre le désespoir. Étais-je en train de la perdre ? Mon amour devenait un fardeau. Je repensais à nos moments, promenade le long de la Seine, confidence sous les ponts. Tout cela pour rien ? Pourtant, une détermination grandit. Je l'aiderai à se libérer. Mais comment ? La confrontation avec sa famille s'imposait. Elina accepta, terrifiée. Ensemble, dit-elle. La rencontre chez ses parents à Lyon fut un ouragan. Sa mère, rigide, nous accusa, vous détruisez sa vie. Son père, silencieux, hocha la tête. Elina trembla. Maman, j'aime Océane. Les mots sortirent enfin. Choc. Cri. Hors de question. Mais Elina tint bon. Pour la première fois. Moi. Je défendis notre amour. Avec passion. C'est réel. Pas imposé. De retour à Paris, Elina était changée. Merci. Sans toi. Nous nous embrassâmes un baiser chaste. Plein d'émotions. Mais le chemin était long. Mathieu apprit. Furieux. Il accusa Elina de trahison. Tu m'as utilisée. Elle pleura. Coupable. Moi. Je la consolais. Mais intérieurement, je jubilais un peu. Était-ce mal ? Les semaines passèrent dans un tourbillon. Elina rompit les fiançailles. Scandale familial. Elle vint vivre chez moi. Notre relation naquit. Timide. Profonde. Mais les doutes persistaient. Et si je regrette, murmurait-elle la nuit. Mon cœur se serrait. Je l'aimais trop pour la forcer. Les mois suivants furent un mélange d'euphorie et de tourments. Elina chez moi. Dans mon appartement du Marais. Transformait tout en rêve éveillé. Nos journées se remplissaient de rires. De promenades main dans la main le long des rues pavées. Mais la nuit. Ces doutes revenaient. Comme des ombres. Océane. Et si c'était une erreur ? Si ma famille avait raison ? Ces questions me transperçaient. Ravivant mes propres insécurités. Je l'aimais d'un amour viscéral. Qui me consumait. Chaque regard. Chaque effleurement. Confirmait ce que j'avais toujours su. Mais son hésitation me rongeait. Étais-je assez pour elle ? Ou n'étais-je qu'un refuge temporaire contre la pression familiale ? Un soir, après une dispute mineure sur un dîner raté, elle éclata, je me sens perdu sans les repères d'avant. Ces mots me blessèrent profondément. Repères ? Comme Mathieu. La vie imposée que je l'avais accusé de vivre ? Ironie cruelle. Dans mon esprit, je revivais l'accusation initiale, tu vis une vie qui n'est pas la tienne. Et maintenant ? Était-ce moi qui imposais la mienne ? Je passais la nuit éveillée, à m'interroger. Mon amour était-il pur ? Ou possessif ? J'avais organisé son engagement pour la voir heureuse. Mais en réalité, pour la garder près de moi. Égoïsme déguisé en altruisme. Elina.
avec sa vulnérabilité, me forçait à affronter mes démons. Le lendemain, elle s'excusa, larmes aux yeux. Je t'aime, Océane. Vraiment. Mais la peur me paralyse. Je la serrai. Mais intérieurement, une fissure grandissait. Nous décidâmes de consulter une thérapeute spécialisée dans les identités queer. Les séances furent révélatrices. Elina y explora ses attirances refoulées, ses traumas familiaux. Moi, j'avouai ma jalousie, ma peur de l'abandon. Mais un secret plus sombre émergea. Lors d'une séance, Elina confessa, avant toi, il y a eu une femme à l'université. Une brève histoire que j'ai enterrée. Choc. Pourquoi ne m'avait-elle rien dit? Par honte, murmura-t-elle. Mon cœur se brisa. Elle avait vécu cela sans moi, pendant que je l'aimais en silence. La jalousie me consuma. Qui était cette femme? Avait-elle compté plus que moi? Dans mes nuits solitaires, je imaginais des scénarios torturants. Elina remarqua mon retrait. Océane? Parle-moi. Mais je me murai, par peur de la vérité. Puis vint la trahison. Un appel de Mathieu. Elina le rencontra en secret, pour clore le chapitre. Mais je les vis. Par hasard, dans un café. Il riait. Mon monde s'effondra. Était-elle en train de revenir en arrière? Confrontation explosive. Qu'est-ce que tu faisais avec lui? Hurlai-je. Elle pâlit. Juste parler. Il comprend ma confusion. Comprendre? Plus que moi? La rage m'aveugla. Tu me trahis. Après tout ce qu'on a traversé. Elina pleura. Ce n'est pas ça. J'ai besoin de temps. Temps? Pourquoi? Pour choisir entre une vie imposée et la nôtre? Mes accusations fusèrent, plus virulentes. Tu joues avec mes sentiments. Elle partit, claquant la porte. Seule, je m'effondrai. Étais-je en train de la pousser loin de moi? Mon amour devenait toxique, empoisonné par la peur. Les jours suivants furent un enfer. Elina chez une amie. Moi dans le vide. Je repensais à tout, notre amitié, l'engagement que j'avais organisé, l'accusation qui avait tout déclenché. Avais-je forcé le destin? Un message, on se voit? Au jardin des Tuileries. Sous un ciel gris. Elle arriva. Épuisée. Océane? Je t'aime. Mais je dois affronter seule. Seule? Sans moi? Le coup fut fatal. Pourtant, dans ses yeux, je vis l'amour. Donne-moi du temps. Pour guérir. J'acquiesçai. Le cœur en miettes. Nous nous séparâmes. Avec un baiser empli de promesses brisées. Les semaines devinrent mois. Je voyageais. Pour m'échapper. À Provence. Parmi les lavandes. Je méditais sur nous. Elina m'écrivait, tu me manques. Je progresse. Espoir ténu. Puis. Le choc. Sa mère m'appela. Elina est à l'hôpital.
Dépression. Panique. Je fonçai à Lyon. La voix alitée, pâle, me déchira. Pourquoi, murmurai-je. Elle avoua, sans toi. Tout s'est effondré. Mais avec toi. La pression. Sa confusion était mienne. Nous parlâmes. Cœurs ouverts. Je veux être avec toi. Vraiment. Guérison lente. Thérapie commune. Elina affronta sa famille. Avec force. Acceptez-moi. Ou perdez-moi. Miracle, sa mère. Touchée. Céda un peu. Notre relation renaquit. Plus forte. Mais les cicatrices restaient. Chaque jour. Je luttais contre mes doutes. Elina aussi. Un soir. Elle me dit, merci pour l'accusation. Elle m'a sauvée. Larmes de joie. Nous étions ensemble. Contre le monde. Pourtant. Un nouveau tourment. Elina reçut une offre de travail à l'étranger. Madrid. Viens avec moi, demanda-t-elle. Madrid? Loin de Paris. De nos racines. Décision déchirante. J'hésitais. Ma carrière en art à Paris. Mais l'amour primait. Oui. Nouveau départ. Mais au fond. Peur. Et si là-bas? Les doutes revenaient? Mon esprit tourmenté imaginait le pire. Madrid nous accueillit avec sa chaleur espagnole, contrastant avec la fraîcheur parisienne. Elina s'épanouit dans son nouveau poste en édition littéraire, ses yeux bleus pétillants d'une joie nouvelle. Moi. Je peignais, inspiré par les rues animées du barrio de Las Letras. Mais intérieurement, un vide grandissait. Avais-je sacrifié trop? Paris me manquait. Mes amis. Ma vie d'avant. Elina le sentit. Océane? Qu'est-ce qui ne va pas? Demanda-t-elle un soir. Sur notre balcon surplombant la Gran Via. Je hésitais. Rien. Mensonge. La vérité, je me sentais déracinée. Pour elle. Mon amour. Autrefois libérateur. Devenait chaîne. Les nuits étaient hantées par des rêves de trahison. Elina. Avec une autre. Ou revenant à Mathieu. Paranoïa? Oui. Mais ancrée dans nos blessures passées. Lors d'une fête madrilène, je la vis rire avec une collègue. Trop proche. Jalousie explosive. Confrontation, qui est-elle, accusai-je. Elina. Stupéfaite, une amie. Tu deviens folle? Folle? Peut-être. Mes accusations revenaient. Écho de celle initiale. Tu vis une vie imposée. Par moi maintenant? Ses yeux s'emplirent de larmes. Océane? Arrête. Tu me fais mal. Mal? Elle n'imaginait pas le mien. Dans mon tourment. Je revivais tout, l'engagement organisé. Le journal. Les aveux. Avais-je forcé notre histoire? Elle partit se promener seule. Seule avec ses doutes. À son retour. Silence lourd. Peut-être qu'on a besoin d'espace.
murmura-t-elle. Espace? Après tout ça? Mon cœur se brisa en mille éclats. Les jours suivants, nous cohabitions comme des étrangères. Elina travaillait tard. Moi dans mon atelier. Le secret, elle voyait une thérapeute espagnole. Sans me le dire. Je l'appris par hasard. Trouvant un rendez-vous noté. Trahison renouvelée. Pourquoi me cacher, hurlai-je. Elle, parce que tu juges tout. Juger? Moi. Qui l'avait libéré? Amertume. Dans ma solitude, je m'effondrais. Étais-je la vilaine de l'histoire? Mon amour, possessif, la détruisait. Je repensais à Paris, à l'accusation qui avait tout lancé. Regret? Oui. Parfois. Puis. Le climax. Elina reçut un appel de sa mère, réconciliation possible. Mais sans moi. Viens seule, dit-elle. Elina hésita. Je dois y aller. Pour clore. Seule? Sans moi? Panique. Ne me laisse pas, suppliai-je. Elle, c'est pour nous. Mais je vis le doute dans ses yeux. Elle partit pour Lyon. Jour d'angoisse à Madrid. Message sporadique, tout va bien. Puis silence. Imagination folle, elle revenait à une vie hétéro. Trahison ultime. Enfin. Son retour. Changer. Ma famille accepte. Un peu. Mais j'ai réalisé. J'ai besoin de liberté. Liberté? Sans moi? Dispute apocalyptique. Tu me quittes, criai-je. Elle, non. Mais on étouffe. Étouffe? Notre amour était oxygène. Larmes. Cris. Elle avoua, à Lyon. J'ai vu Mathieu. Juste pour parler. Mathieu? Encore? Le monde s'écroula. Trahison, accusai-je. Voix brisée. Elle pleura, non. Il m'a aidé à voir clair. Je t'aime. Mais on se détruit. Détruire? Peut-être. Mon cœur. En lambeaux. Accepta la vérité. Notre relation, née d'une accusation, était empoisonnée par les doutes. Nous décidâmes une pause. Elina resta à Madrid. Moi rentrai à Paris. Séparation déchirante. À l'aéroport. Je t'aime. Murmura-t-elle. Moi aussi. À Paris. Vide abyssal. Amis me soutinrent. Mais le manque la rongeait. Nuit de pleurs. Questionnements infinis. Étais-je mieux sans elle? Non. Lettre échangée. Elina, je guéris. Toi. Moi, pareil. Puis. Révélation. Une amie commune, Elina voit quelqu'un. Une femme. Choc. Trahison finale? Confrontation par appel. C'est vrai, demandai-je. Voix tremblante. Elle, oui. Pour tester. Mais c'est toi que j'aime. Colère. Douleur. Teste sans moi. Hang up.
Désespoir. Tentative de suicide? Non. Trop dramatique. Mais dépression profonde. Thérapie pour moi. Affronter mes ombres, jalousie. Possessivité. Mois passe. Elina revient à Paris. Rencontre. Pardonne-moi. J'étais perdue. Moi aussi. Réconciliation timide. Amour renaît. Plus mature. Mais cicatrices profondes. Chaque jour. Lutte contre les fantômes. Le retour à Paris marqua un nouveau chapitre. Empreint d'une prudence que nous n'avions jamais connue. Elina et moi. Réunis dans mon appartement. Naviguions avec délicatesse dans les eaux troubles de notre amour. Plus de accusations impulsives, à la place. Des dialogues ouverts. Douloureux mais nécessaires. Pourtant, au fond de moi, une peur persistante, et si tout recommençait? Elina avait changé. Sa thérapie à Madrid l'avait fortifiée. J'ai compris que ma vie imposée n'était pas seulement familiale, mais aussi la mienne. Par autosabotage? Confia-t-elle un soir, blottie contre moi. Ces mots résonnaient. Écho de mon accusation initiale. Moi. Je luttais contre mes démons, la possessivité qui m'avait presque détruite. Nous reconstruisîmes lentement. Promenade au Luxembourg. Dîners intimes. Mais les ombres planaient. Un appel de sa mère, reviens pour Noël? Seule. Elina refusa. Avec Océane? Ou pas du tout? Fierté en moi. Mais peur, et si elle cédait un jour? Intérieurement. Je me torturais. Mon amour était-il assez fort pour survivre aux épreuves? Elina sentait mes doutes. Parle-moi. Insistait-elle. J'avouais, j'ai peur de te perdre à nouveau. Une nuit. Crise. Elina reçut un message d'une ex-collègue madrilène. Je vis rouge. Encore une trahison, accusai-je. Voix cassée. Elle, non. Juste une amie. Arrête de douter. Dispute féroce. Tu me rends folle, criai-je. Elle, et toi? Tu m'étouffes avec tes peurs. Larmes. Silence. Au matin. Excuse mutuelle. Mais la fissure s'agrandissait. Puis. Le coup fatal. Elina a pris une promotion, retour à Madrid. Viens, demanda-t-elle. Encore? Mon cœur se serra. Paris était ma vie. Décision impossible. Tourments infinis. Choisir l'amour. Ou moi-même? Elina pleura, ne me force pas à choisir. Forcer? Comme la vie imposée que j'avais dénoncée? Je réfléchis des nuits entières. Finalement, va. Sans moi. Choc. Tu me quittes? Non. Pause définitive? Peut-être. Séparation émotive. À la gare. Embrassade infinie. Je t'aime pour toujours? Murmura-t-elle. Moi, pareil. Seul à Paris? Désespoir abyssal. Ami. Thérapie. Je peignis ma douleur, toile sombre. Reflétant nos tourments. Mois passe. Elina à Madrid.
Moi ici. Contact sporadique. Elle, heureuse, mais manquante. Moi, pareil. Puis. Révélation. Je réalisais, notre amour, beau, était destructeur. Mieux séparés pour guérir. Lettre finale, Elina. Merci pour tout. Vis ta vie libre. Réponse, toi aussi. Je t'aimerai toujours. Conclusion personnelle, liberté. Je voyageais. Rencontrer d'autres. Pas d'amour comme le nôtre. Mais paix. Années plus tard. Rencontre fortuite à Paris. Elina. Avec une compagne. Sourire. Heureuse? Oui. Moi aussi. Seule mais épanouie. Étreinte amicale. Pas de regret. Notre histoire, kitschissime de drame, nous avait libérés. Fin humaine, amour transcende, même dans la séparation. Pas de happy end classique, mais vérité profonde.